Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi ja'alan nikah sababan li baqa'i naslil anam. Wassalatu wassalamu ala khairil bashar, Rasulillahi Muhammadin sayyidi waladi Adam, wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu ila yaumis siham. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, innaka antal alimul hakim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri, wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Astaghfirullahal azim. Astaghfirullahal azim. Astaghfirullahal azim. Amma ba'du. Hadratal muhtaramin, sadhâjâna para ulama, para kiyaè, para asatid, langkong utamana Fadilatil Mukarram, Akhinal Mahbub, Kiai Imam Nawawi Tamrin, sè sanget bhâdhân kaulâ ngagungngaghi. Salèrana sè molja Hadratul Mukarram Kiai Haji Son Haji, asareng sadhâjâ para ghuru sè dhâri Kajuanak, sè sanget bhâdhân kaulâ ngagungngaghi. Salèrana sè molja Hadratul Mukarram Kiai Ayyub Abu Bakar, asareng para ghuru sè dhâri Petapan, sè sanget bhâdhân kaulâ ngagungngaghi. Sadhâjâ para kiyaè, para ulama, masyayikh, asatid, para èbhu-èbhu nyaè sè ampon kasokan hadir neng acara malem mangkèn, sè sadhâjâ bhâdhân kaulâ sanget ngagungngaghi. Jajaran pamarènta, langkong-langkong Bapak Kepala Dhisa, sareng sadhâjâ aparatèpon, hadirin wal hadirat, Bapak Ibu, sadhâjâ para onjhângan, sohibil hajah sakeluarga, tak loppa mempelai berdua yang sangat berbahagia. Alhamdulillah, ngatorraghi sokkor ka ajunan Ghustè Allah sè ampon makompol kaulâ padâ panjhennengngan sa'at mangkèn, kaangghuy ikut menyaksikan sekaligus memberikan doa restu dâ' ka mantan sè kaduwâ. Kalabân rajâ pangarep mandhâr moghâ akompola kaulâ bân padâ panjhennengngan è sèttong malem sè cè' moljâna èngghi kènto' malem Jum'ah, neng sèttong acara sè cè' moljâna èngghi kènto' majlis ta'lim. Moghâ mandhâr kamoljâ'ân malem, kamoljâ'ân sèttong tempat majlis ta'lim, mandhâr dhâddhiyâ sèttong wasilah sè rajâ kaangghuy bisa'a ngaterraghi saghâlâ panduwâ kaulâ panjhennengngan sè kaangghuy mantan kènto', dhâddhiyâ panduwâ sè èkatarèma'a sareng ajunèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, sè bisa mengantarkan kedua mempelai bisa menggapai suatu harapan rumah tangga yang diinginkan, rumah tangga sè jembhâr dhâri dhunnya kantos dâ' ka akhèrat. Amin Allahumma amin Allahumma. Para bu-èbhu, pa'-bapa' sè padâ molja, parkawinan ka'dinto aropa'aghi jawaban dhâri beberapa kebutuhan pokok manossa odi' è attas dhunnya. Sabâb para rabu, manossa odi' neng dhunnya nèka mostè andi' tello' kabhutowan. Sè nomer sèttong ca'èpon ulama bâdâ hajatun insaniyah, kabhutowan manusiawi. Artèna kabhutowan manusiawi kènto suatu tumbuhnya perasaan normal yang ingin memiliki dâ' ka lawan jenisèpon. Mon èartè'è na'-jhârna'an para rabu, Allah Subhanahu wa Ta'ala ampon adhâddhiyâghi neng tiyap-tiyap atèna manossa ghânto, mon lakè' mostè andi' rassa terro binèya, mon binè' mostè andi' rassa terro lakèya. Nèka fitrah. Nèka kemasan Allah di dalam menciptakan manossa. Mongkèng normalla manossa nèka mostè mon lakè' terro binèya. Mon binè' mostè terro lakèya. Karena ini memang èsetting bân ajripon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lha, karena kebutuhan manusiawi semacam ini, Bapak Ibu yang saya hormati, maka syariat harus menjawab dengan sebuah acara, dengan sebuah jawaban, agar keinginan manusiawi sè ghi' bhuru panèka menjadi sebuah keinginan, menjadi sebuah titik temu yang disyariatkan, artinya pertemuan sè dhâddhi dâtengnga ridhoèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka Islam memberi syariat sè anyama ajaran pernikahan. Makana para rabu sè padâ molja, mon bâdâ rèng lakè' terro ka rèng binè', maka pangaterron panèka lo' ollè patemmoè lan-jhâlân. Lo' ollè patabra'an è ghir-pèngghir embong, lo' ollè patemmo neng ghir-pèngghir ghunong. Tapè syariat menganjurkan, apabila pertemuan keinginan manusia ini menjadi pertemuan yang nantinya bernilai ibadah, maka syariat Islam menjawab pertemuan keinginan nèka kodhu patemmo è ghâr-langghâr, onjhâng kèyaèna, paongghâ rèng seppona wallina, pas talè'è kalabân pernikahan akadhi sè èkalako mantan sè kedua mangkèn panèka. Pernikahan jawaban. Bâb terros terrang, para rabu sè padâ molja. Orèng panèka, para rabu, andi' rassa terro panèka, terro binèya, terro lakèya, mon ghi' sapanjang ghi' odi'â, mostè pangaterro nèka ghi' bâdâ, Pak. Po-seppo ghellâ' non sapora, tè-ghutè nèka, tè-ghutè. La omor la samonco', omor 70, 65, amon ajhâlân nangghina dhungkeddhân, ghellâ' non la pas tanya'aghi, "Iyâ, Tè, èdhâ omor 75, kèng mon ghi' ngatèla' tongkèngnga parabân bunter dâ' remma parasana èdhâ, kèng?" Adâ' ghutè ghellâ' langsung ajâwâb, "Enjâ', Na', mon èbher la pagghun ngacapak." Ini manusiawi memang. Bukan suatu kejadian yang aneh. Karena perasaan ini akan terus menjadi warna di sepanjang odi' manossa. Mangkana pernikahan sering bi' kulâ èyatorraghi kepada panjhennengngan bahwa syariatun qadimah fil Islam, pernikahan oleh para ulama, bahkan kalabân Ghustè Kanjeng Nabbhi, dijadikan suatu syariat sè palèng kona, sè ta' èbâ-obâ. Molaè dhimèn bâdâ manossa partama sè anyama Nabbhi Adam, kantos mangkèn Nabbhi Muhammad sè terakhir, nèka pagghun ghi' bâdâ orèng anika panèka. Ghellâ' non, bahkan ba'dul ulama sampè' adhâbuwâghi, sampè' ka sowarghâ ghu'-agghu' ghi' bâdâ rèng anika nèka. Karena panèka, karena keinginan itu selalu menjadi warna sepanjang odi'na manossa. Pon. Sè nomer dua, bâdâ manossa nèka odi' kabhutowan sè anyama hajatun dunyawiyatun, hajatun dunyawiyatun, kabhutowan dhunnya. Artèna para rabu, orèng nèka terros terrang. Sè èkaterro odi' neng dhunnya nèka ghellâ' non abâ' mampu. Terro andi' roma perna, terro andi'â mobil. Artinya, ghâbây terro soghi adâ' nèka, lè. Itu normal itu. Karena memang manusia mesti seperti itu. Bagaimana pingin mempunyai rumah, andi' mobil. La, keinginan duniawi semacam ini, Allah menjawab dengan syariat pernikahan. Alakè abinè nèka mampu membawa orèng sè alako ghâlènon bisa dhâddhi rèng soghi. Pernikahan bisa mengkayakan seseorang. Ini bukan hanya sekedar janji ulama, tapè ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala è dhâlem Al-Qur'an ampon adhâbu, "In yakunu fuqara'a yughnihimullahu min fadlih." Kor alakè, kor abinè, Allah sè nangghungnga, odi'na bhâkal èpasoghiyâ sareng ajunan Ghustè. Kanjeng Nabi, "Tazawwajun nisa fa innaha ya'tiyahunna bil mali." Abinèya kakè, rèng lakè', saongghuna rèng binè' jârèya bisa madhâteng dâ' ka dhunnya. Para rabu sè padâ molja, mungkin bânnya' kenyataan di lapangan berbeda. Èncang rèng lombhâng, engko' sambi bânnya' kompoy mèlo' lem soghi, kana'. Ana' la ngèpèr pagghun mèlo' dhik jembhâr. Bapak Ibu yang saya hormati, kaulâ sering mator, ketika tujuan perkawinan janji Allah panèka tidak terealisasi, rèng lombhâng sajân abânnya' ana' jân malarat, berarti para rabu, pernikahan kita sendiri mungkin ada yang salah. Jemaah para rabu sè bâdhân kaulâ amolja'aghi, mangkana pernikahan panèka ibadah. Dhâbuna Kè Nawawi ghellâ', pernikahan nèka ibadah. La, karna pernikahan nèka ibadah, nilai ibadah itu harus jangan ternodai dengan kaompa'an tujuan-tujuan nafsu yang menjadi terrealisasinya adanya sebuah pernikahan. Lamon ibadana nilai la èlang, para rabu sè padâ molja, kaompangan tojjhuwân napso, ghellâ', ghellâ' sapora, sè lakè', sè abinè, kèng polana raddhinna. Nèka ibadahnya sudah hilang. Nilai napso sè ampon dhâddhi pengendali. Sè binè' alakè kèng polana soghina. Adâ' makolo rèng cè' towana èkalakè, poko' andi' dhunnya. Arè nyaman nilai ibadahnya ampon èlang. Sè lakè' dâ' nèka jhughân poko' la raddhin engko' tang binè, poko' molo raddhin kolo abinèya. Nilai ibadahnya sudah hilang. Lah, ketika nafsu yang berbicara pertama kali, sehingga terjadi sebuah pernikahan, sè lakè' abinè, polana jhelling raddhinna tanpa terdorong oleh sebuah ibadah, maka jelas para rabu sè padâ molja, perkawinan ini akan keluar dari konteks yang sebenarnya menjadi perkawinan sè ètangghung soghi bân jembhâr sareng ajunanèpon Allah Subhanahu. Ya, mon lo' abinè, mon lo' raddhin lo' abinè. Karena sanggup, andi' binè raddhin sanggup nyaman bi' sampèyan. Andi' binè raddhin, ya, para rabu, sanyama lakèna nèka. Bân arèna bânnya' atèn, Bu. Sè binè entar ka pasar satengnga jhâm adâ' molè. Bâro kèlap, lakèna ya biyasa nè bungkon. Kamma tang binè mè' adâ' molè satengnga jhâm. Kabâtèr tako' ètongtong orèng. Mon binè raddhin, mon binè jhubâ', Bu, tennang, makola ta' rè molè saarè la adâ' yas-biyasan atèn lakèn. Sapa mon binè jhubâ' sè nongtonga? Jhâ' rèng kadhâng nyettop kol pickup ngapolo'è tangghâ. Para tarètan, para rabu, sè bâdân kaulâ amoljâ'aghi, parmèlana dhâri ka'dinto. Nilai duniawi akan mampu diperoleh dalam sebuah perkawinan dengan catatan tujuan dari perkawinan jangan keluar dari tujuan ibadah. Urusan non-ghâlènon, non-ghâlènon, non-ghâlènon. Urusan napso para rabu, nèka dhâddhi nomer bârâmpa dâ' nèka. Rèng alakè abinè panèka non-ghâlènon, ghâlènon sapora. Ya, mon sè abinè sè alakè ghâlènon, kèng lakè, kèng parlo ghâlènon sapora, kèng parlo ghâliyâ ngetthok. Budhu perkawinan para rabu sè padâ molja. Maka nilai ibadahnya akan hilang. Padahal perkawinan nèka lalampan para nabbhi, lalampan para utusanna Ghustè Allah. Berarti nilai ibadahnya harus selalu kental dalam segala perjalanan odhi' orèng akaluwarga. Para jemaah, para tarètan sè bâdhân kaulâ amolja'aghi, sè nomer tello', rèng lakè binè panèka, napa? Manossa odi' panèka punya suatu hajatun ukhrawiyah, kebutuhan akhèrat. Sè èkaterro orèng nèka mon matè, terro salameddhâ, terro maso'a sowarghâ. Intina, jemaah sè padâ molja, keselamatan akhirat dalam artian sowarghâ ghu'-agghu' neng ajunanèpon Allah. Nèka para rabu, ghâmpang èkaollè lèbât pernikahan akadhi sè kalako mantan ghento. Para rabu sè padâ molja, orèng nèka para rabu mon la akaluwarga, lakè binè, maka kadar bobot ibadana rèng bhujâng bân rèng la andi' lakè andi' binè nèka bhidhâ jhâu, Pak. Ghellâ' non, ghân bhâjâng bhâi, ghân bhâjâng bhâi. Ghi. Shalatun minal mutazawwij nèka afdalu min arba'ina sholatan min ghairi. Abhâjângnga orèng sè andi' lakè andi' binè nèka lebbi utama, lebbi bhâghus, lebbi rajâ ghânjhârâ ètèmbhâng orèng sè bhujâng abhâjâng 40 kalè bhâjângan, nèka ècapo' ghânjhârâ orèng sè alakè abinè abhâjâng sakalèyan. Abhâjâng sakalèyan. Kenapa kok seperti ini? Ghellâ' non sapora, Pak. Orèng abhâjâng para rabu ghâllu, abhâjâng bhâi ghâllu, mon jâng-bhujâng, maka sulit atè nèka untuk masèttong ka ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ghellâ' non, ghellâ' non. Bâdâ cèng-lancèng, nga' mangkèn panèka entar ka pangajiân, ghi' lo' abhâjâng Isya, lagghi' dâpa' ka compo' pangajiân lobâr, ghellâ' non pas abhâjâng Isya è compo'. Nèka empon gambaran-gambaran sè bâdâ neng mangkèn nè. Begitu atakbir, Allahu Akbar. Enjâ' ghellâ' kodhungan biru jâ, wah, dimma na' kana'? Èjhelling mè' engko' dhi-budhi kata mettè' kana'. Maka faraghul qalb, kosongnya atè dari selain Allah sulit untuk kita capai. Untuk kita capai. Mangkèn rèng alakè nèka, rèng abinè nèka ghellâ' non. Rèng abinè, rèng alakè, sitron lil mar'ati, akan menutupi terhadap seorang wanita. Mon rèng lakè' tahsinan, èraksa bân ajunanèpon Allah. Sèngghâna bân ulama èdhâbuwâghi, orèng nèka mon alakè abinè, sang suami menjadi pahlawan besar bagi seorang istrinya karena sudah menyelamatkan istrinya dari sebuah perzinahan. Sè lakè' dâ' kèya-kèya. Sè binè' menjadi pahlawan besar dâ' ka lakèna karena sudah menyelamatkan binè lakèna dari perzinahan. Sèngghâna, Pak, Bapak, orèng alakè abinè nèka sudah selamat dari kalakowan panèka. Sèngghâna bi' Kanjeng Nabi èghâmbhârraghi, "Idza tazawwajal abdu faqad istakmala nisfa dini." Bayangkan, ketika orang ini berkeluarga, sè lakè abinè, sè binè alakè, istakmala nisfa dini, separuh agama sudah dicapai. Bayangkan ya. Separo agama sudah diraih. Ghellâ' non, ghellâ' non. Panèngal. Orèng nèka mon la andi' lakè, andi' binè, ghellâ' non, la lo' ghâmpang rèk-bâlârâghân. Mangkana bi' Kanjeng Nabi èpessen ka kè'-lakè' nèka, "Cong, kè'-lakè', kakè, Cong, mon entar ajhâlânan kalowar dâri bungkona, tok-totok è tengnga jhâlân, ompama pas katemmon bi' rèng binè' sè raddhin, kakè pas terro ka rèng binè' jâ." Bi' Kanjeng Nabi èpakowa, "Dhuli molè, Cong, kakè ka bungkona, entar ka binèna sè bungkon jârèya." "Fa innal lati fiha mislul lati fiha," can Kanjeng Nabi. Dhi'-andhi'na rèng binè' sè raddhin sè ètemmo è lan-jhâlân bi' kakè jâ, Cong, persis dhi'-andhi'na adâ' èbuwâng bi' andhi'na binèna kakè sè jhubâ' bâdâ è bungkon. Adâ' èbuwâng, Ma'. Dhâggi' sangghuwân dhing Syahrini polana raddhin sangghu bâdâ è Ghâlincap, Ma'. Padâ bhâi, para rabu sè padâ molja. Lah, inilah fungsi daripada sebuah pernikahan adalah tahsin untuk menghindar, menyelamatkan seseorang dari minal fawahis, dâri kon-lakon yang menyebabkan kita melangkah pada sebuah dosa besar, ghi ghâlânon dâri perzinahan. Mèlana, ghâlânon-ghâlânon. Orèng alakè binè, bu-ibu, pa'-bapa', adhu, sarat dengan ibadah. Kabbhi dhâddhi ibadah, Pa'. Ghâlânon, sè lakè' bân lagghu, sè binè aberri' bâlânjhâ ka binè. Ini para rabu sè padâ molja, nilainya sudah menjadi sedekah. Menjadi sedekah. Bahkan ca'èpon Kanjeng Nabi, palèng utamana dhunnya sè ènafakowaghi, èngghi kènto dhunnya sè ènafakowaghi èbâlânjhâ'aghi dâ' ka binè. Lebbi rajâ ghânjhârâ ètèmbhâng diinfakkan fi sabilillah, èsombhângaghi ka masjid, èsombhângaghi ka na'-kana' yatim, èsombhângaghi ghâlânon ka orang berjuang di dalam agama, membiayai pesantren, langkong rajâ ghânjhârâ obâng bi' sampèyan sè èparèngaghi dâ' ka rajina. Ini menjadi nilai sedekah. Nilai dhâddhi sedekah. Ghâlânon, Bu. Salakè', salakè', salakè' ngatoy ka sè binè', Lè', dengan kasih sayang, Bu. Sè binè', salakè' èkatoy, ngatoy ka sè binè', Lè', arèya ghânjhârâ 20 rè, Bu. Ghân ellè' la 20, Ka'. Mon sè binè' ghi' lo' ngèdhing èbâli du kalè, Lè', Lè', tamba kalè duwâ'. Berarti 40. Mon sè binè' semo tengngel, Pa'. Pas lè', lè' semo bânnya', lè', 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 lè'. Mon kadhung lè', kellè', iyâ mètong sarèmbhâddhâ bettès ghânjhârâ rè kaparana. Inilah nilai daripada sebuah ibadah. Artèna, bu-ibu sè padâ molja, sapora, sapora. Orèng lakè binè kor ghellem nilai ibadah dijalankan dâlem lakè binè, sè lakè' ghâmpang ka sowarghâ, sè binè jhughân ghâmpang ka kor ghellem melaksanakan hak-hak kewajibannya è dâlem rèng lakè binè. Kabbhi rè ka jhâlânna sowarghâ, Pa'. Nilainya subhanallah, nilai sowarghâ. Kor ghellem kaulâ bân padâ panjhennengngan. Tapè dhâng-kadhâng ghâlânon-ghâlânon kaompangan bân napso, nilai ibadah kadhâng nèka èlang. Sè bâdâ dâ' remma napso bisa terlampiaskan dengan secara puas. Nilai ibadahnya sudah hilang. Ketika nilai ibadah sudah mulai ternodai di dalam ikatan rumah tangga, maka sulit kita untuk mencapai sebuah kebahagiaan è dâlem dhunnya, è dâlem ikatan rumah tangga, sampè' non-ghâlânon. Akhèr kaulâ panjhennengngan sulit menjumpai kebahagiaan. La mèlana dâri panèka, Bapa' Ibu sè bâdhân kaulâ amolja'aghi, nilai daripada sebuah perkawinan, faèdana perkawinan nèka para rabu sè padâ molja, manabi ca'èpon Imam Ghazali, "Wa a'dhamu fawaidin nikah," nèka li ajlil waladi. Tujuan yang paling diutamakan di dalam syariat agama, orang alakè binè, tojjhuwân sè palèng poko' nèka ca'èpon Imam Ghazali, li ajlil waladi, kaangghuy malar na' poto. Ma'lè bânnya' katoronan, èpakon bân ajunanèpon Allah. Kanjeng Nabi cè' sennengnga mon bâdâ rèng lombâng bânnya' ana'. Kanjeng Nabi, "Fa inni mukasirum bikumul anbiya yaumal qiyamah." Engko' ghu'-agghu' rè kana', èlomba jhâ' mongghing napa kasarra, jhung bânnya'an pangèkodda, jhung bânnya'an pangèkodda bân nabbhi-nabbhi sè laèn. Mon rèng lombâng mabânnya' ana', otomatis masenneng ajunan Ghustè Kanjeng. Sèngghâna, Pa', bi' Kanjeng Nabi èpakon, ècèng-lancèng lombâng, "Tazawwajul waludal wadud." Ayo kakè, ayo kakè, rèng lakè' lancèng mon abinèya kakè, nyarè rèng binè' sè merdhi. Sampè' para rabu sè padâ molja, kan sèttong bâkto bâdâ rèng lakè', la'-kana' lancèng mator ka Kanjeng Nabi, "Kanjeng Nabi, abdhina mon rèng binè' cè' raddhinna Kanjeng Nabi." "Abbhu, mon raddhin ampon Kanjeng Nabi, sanyama pèpè dhu lècèn Kanjeng Nabi, jhâ' rèng bâdâ lala' nèngghâ' tabâlâccar Kanjeng Nabi." Sakèng dhâri lècèn. Bodhina Kanjeng Nabi luar biasa, raddhin. Kèng coma Kanjeng Nabi, rèng binè' panèka mako raddhin, lo' bisa ngana'è. Jhubeng bhâsana rèng lombâng. Èpowa bân Kanjeng Nabi, "La jhâ' kabin." Sampè' tello kalè na'-kana' nèka mator Kanjeng Nabi. Dhâbuna Kanjeng Nabi dâ' emma, "La jhâ' kabin, jhâ' kabin." Can Kanjeng Nabi, rèng binè' makoraddhin kèng jhubeng langkong bhâghus èkabin rèng binè' sè jhubâ' kèng merdhi. Mangkana kabây du'-budu'ân. Èpakon bân Rasulullah, raddhin kèng jhubeng langkong bhâghus sè jhubâ' kèng bisa aberri' katoronan. Èncan ulama li'-ali' lancèng, ayo kènga'è. Tandhâna rèng binè' rèya jhâ' bisa bâbânnya' katoronan, èncan ulama rèng binè' mon pandâ' tengngana. Ayo la ghâghâ bân-parabân la ghâghâ. Mon pandâ' tengngana, bo, ghâni abângngaghi por kèlap kasondhulan, por. Èpakon bân ajunan Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mèlana jemaah sè bâdân kaulâ amolja'aghi, Allah sangat senang ketika dunia ini ramai dengan hiruk-pikuk yang namanya manusia. Mangkana Kanjeng Nabi, Allah Subhanahu wa Ta'ala lambâ' è bâkto abâdhiyâ manossa sè Nabi Adam ditentang oleh banyak malaikat. Ta' setuju malaikat. "Ya Allah, Panjhennengngan mè' ghi' aghâbâyâ makhluk sè anyama manossa." Jhâreng dhâggi' nèka bur-lebur kèng lako satokara, menumpahkan darah, tokar bârâ' tèmor, ajunan mè' pas adhâddhiyâ makhluk ghi' nyama manossa. Dhâbuna Allah, "Inni a'lamu ma la ta'lamun." Ella kakè jhâ' ro'-noro', kakè jhâ' lo' kèra tao dâ' ka bhârâng sè èkakarep sèngko'. Manusia dibuat oleh Allah. Makhluk è dhunnya panèka sè èkasennengngè bân Allah èngghi manossa nèka. Mangkana para rabu sè padâ molja, mabânnya' katoronan di antara tujuan pernikahan yang paling pokok, masenneng ajunan Allah, jhughân masenneng ajunan Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Tapè kènga'è, Pa'-bapa', bânnya' katoronan lo' kèng malar na' poto tho'. Tapè bânnya' katoronan, katoronan ana' sè èrabâdhi bi' kaulâ bân sampèyan. Mon kèng tao aghâbâyâ tho' lo' tao melestarikan hasil produksi, Pa'. Mon soro aghâbâyâ apal-pal, ghâjâ ana' dâdâ lo' ètemmo tong-èttongnga. Bâdâ kancana termain, ana'na kakè jâ, Ka', iyâ, nomer bârâmpana, ko' ghu tao tong-èttongnga ka tang ana', ko'. Sakèng dâri bânnya'an, ta' èdidik, ta' èpamondhuk, ta' èpasakola, ta' èator pabhendher, ta' èpakennal ka Allah, ta' èpakennal ka Rasulullah. Lah, nèka sala, para rabu sè padâ molja. Bagaimana dari dua manossa sè èsalameddhi mangkèn panèka, jhughân dâri kaulâ panjhennengngan sè mancan laju. Bagaimana kita mempunyai keturunan, mabânnya' katoronan sè èarep bân Ghustè Kanjeng Nabbhi, dhâddhi katoronan yang mampu membuat Rasulullah bangga, mampu membuat manfaat besar dâ' ka rèng seppona. Ghâlènon, ghâlènon, ta' dulat kaulâ panjhennengngan sèdhâ, ana'na kaulâ panjhennengngan bisa'a maca Yasin, bisa'a nyalasè, bisa'a maca Fatihah. Ini keturunan yang dibanggakan oleh Rasulullah. Oleh Rasulullah. Mungkin bânnya' ana' kèra padâ dhâddhiyâ klar-karan ta' ro-karowan para rabu, langkong bhâghus èngghi jhâ' nya'-bânnya' ana', ma' lè' lo' mabhusen kaulâ panjhennengngan sadhâjâ. Na'udzubillahi min, na'udzubillahi min. Jamaah para rabu sè padâ molja, ca'èpon Imam Ghazali, paling bahaya dalam pernikahan ini, yang paling bahaya adalah sèttong, ca'èpon Imam Ghazali, an-nafaqatu binafaqatil harami. Ketika kaulâ panjhennengngan aberri' bâlânjhâ haram ka keluarga, ini akan menjadi penyakit paling rajâ è dâlem keluarga. Keluarga akan tercemar, keluarga akan tercoreng. Allah akan meninggalkan sebuah ikatan rumah tangga kalau rumah tangga itu, ghâlènon, proses kehidupannya dengan cara yang haram, dengan cara yang tidak dibenarkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aberri' bâlânjhâ, ghâlènon. Poko' la bânnya', poko' la andi' pèssè, mako haram la lo' èna-karèna, arèya dhâddhi panyakèt, Ma'. Dhâddhi panyakèt yang akan mengancam keutuhan rumah tangga. Sabâb napa, para rabu sè padâ molja? Kaulâ serrèng mator ka panjhennengngan, mon pèssè haram èbâghi binè, jelas binè nèka bhâkal bergerak dengan gerakan yang negatif. Ana' dâ' nèka jhughân. Sabâb parètètan sè padâ molja, "At-tha'amu budrul a'mal," kakanan sè lebbu ka tabu' mènangka dhâddhi nè-binèna kalakowanna bhâdhân. Mon orèng lombhâng namen jhâghung, lo' kèra tombu kacang. Mon namen padi, lo' kèra tombu bohong. Artèna nga' napa? Mon dhâ'âr haram sè lebbu ka tabu', maka mastè jellas tanangnga bhâkal aghuli haram. Sokona bhâkal atèngka haram. Kopèng bhâkal ngèdhing haram. Sadhâjâ anggotan bhâdhân bhâkal aghuli haram. Polana èpaghuli bi' sè tabu' rèya dhâri kakanan sè haram. Jhâ' sala'aghi tatangghâ, Ka'. Mon sampèyan bâlânjhâna binè pèssè haram, bi' binèna èdhâ'âr. Jhâ' sala'aghi tatangghâ mon rajina bângalla labân ka sampèyan. Mon ana' èberri' bâlânjhâ sè haram, èdhâ'âr bân na' poto, jangan salahkan orang lain ketika anaknya durhaka terhadap orang tuanya. Karena gerakan barang haram akan membuat kefatalan dalam sebuah kehidupan. Mèlana dhâri panèka para rabu sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi, Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam messen ka Sayyidina Ali è bâkto araji pottrèna Siti Fatimah Az-Zahra, dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, "Alaika ya Ali bil halali wa iyyaka wal harama." Sènga' Ali, yâ, kakè sènga' jâgâ, nettebbhâ kakè dâ' ka kalakowan, dâ' ka dhâ'ârân sè halal, jhâuwi dhâ'ârân-dhâ'ârân sè haram. Karena pengaruh negatifnya luar biasa. Para rabu, para tètan sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi, orèng mon adhâ'âr haram, para rabu, la papèlak ibâdâna, la parajâi ibâdâna, maka adâ' nilai mongghu ajunèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingga dâ' sèttong bâkto para rabu, Ghustè Kanjeng Nabbhi ghito adhâbu dâ' ka sèttong sahabat, nyaman ghito sahabat Salim, "Salim, la yuja'anna aqwamun yaumal qiyamah wa ma'ahum minal hasanati misla jabali Tihamah." Lim, ghu'-agghu' neng dina kèyamat, yâ Salim, bâdâ rombongan manossa kaom ajhângadhep ka Allah, nyambi kon-lakon bhâghus dhâri dhunnya, padâ bân Ghunong Tihamah. Ghunong Tihamah nèka ghunong sè bâdâ è Yaman, ghunong cè' rajâna. Rajâ kabhâghusân sè èsambi, abângon masjid, abângon madrasah, abhâjângan duha, abhâjângan tahajjud, bhâjâng sonnat, rawatib, ba'diyah, qobliyah. Èsambi ngadhep ka ajunèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapè ca'èpon Ghustè Kanjeng Nabbhi, "Wa idza ji'a ja'alahumul a'malahum haba'an." Tapè kalakowanna bhâghus sè èsambi padâ bân ghunong jârèya, san èatorraghi ka ajunèpon Ghustè Allah, haba'an, ngabbher kakabbhi, adâ' nilaiya, ta' èangghep sadhâjâ sareng ajunan Ghustè. Dhâbuna sahabat Salim, "Ya Rasulullah, sif li ya Rasulullah, li'anna nakhafu an nakuna minhum." Ya Allah, pasèra orèng panèka, Kanjeng Nabi, tolong parèng onèng, tako' dân kaulâ maso' ka rombongan panèka. Dhâbuna Rasulullah, "Humul ladzina yasumuna wa yusalluna." Ajârèya Salim orèng sè ghi' jiyâ, Ka', ghi' buru jârèya. È bâkto ghi' odi'na jârèya apasa. Mon Ramadan apasa, bânnè ghun Ramadan, Sennèn Kemmis apasa, Yaumal Arafah apasa, Asyura apasa. Wa yusalluna, abhâjâng orèng jârèya, bânnè ghun abhâjâng fardhu, sonnat èkalako. Walakinna, can Kanjeng Nabi, tatapèna Salim, "Idza a'rada 'alaihim syai'un minal haram wasabu 'alaihi." Kèng orèng jâ mako abhâjâng, mako apasa, kèng mon èjhuluwi bhârâng haram paghi' èkanthongè. Mon èberri' kakanan haram ghi' èkakan. Ajârèya yang menyebabkan orang ketika haram dimakan, ghellâ' non sapora, du'ana ta' ètarèma bân Allah. Ibâdâna ètolak bân ajunèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala ketika dalam tubuh kita bâdâ dhâ'ârân yang terdiri dari makanan yang haram. Mèlana dhâri panèka, Bapa' Ibu, Langkong-langkong è jhâman mangkèn, dalam keadaan pandemi yang berkepanjangan, yang menyebabkan ekonomi nèka berantakan samacem ghânto. Penghasilan semuanya bukan hanya menurun, bahkan semuanya banyak yang hilang penghasilan kita. Mèlana dhâri panèka, kodhu kaulâ lebbi tè-ngatè polè, kaulâ panjhennengngan, langkong-langkong dâ' pa'-bapa' sapora, bânnè kèng aghurui, Ka'. Sè tokang nyarè dhunnya, tokang nyarè èngon, tokang nyarè pèssè, ayo tè-ngatè. Sènga', mon haram, ayo jhâ' ghâbây biayana kalowarga, ma' lèlo' bumerang kembali akibat fatalnya dâ' dhân kaulâ bân padâ panjhennengngan dhibi' menjadi keluarga yang ditinggalkan oleh Allah. Mon keluarga la èdina'aghi bân Allah, amarghâ prosesnya haram è dâlem keluarga panèka, Allah bhâkal adhinggallaghi keluarga sè macem nga' nèka. Sapora, Ka'. Mon abâ' èdina'aghi bân Allah, la papernaè romana. Padâ bân istana romana, kèng ditinggalkan oleh Allah kehidupan kita karena kita selalu haram, maka rumah yang seperti istana akan terasa neraka dalam sebuah kehidupan. Karena kita proses haram. Dhâri panèka, para rabu sè padâ molja, ayo, dâ' bhuk-embhuk, ayo, jhâ' kor èberri' bâlânjhâ. Bhuk-embhuk bisa dhâddhi rèng binè' yang mengarahkan lakè ka jhâlân sè bhendher. Mon èberri' pèssè bi' lakèna, "Lo', Ka', mè' burun, Ka', kakè aberri' bâlânjhâ ka engko' cè' bânnya'an. Rè dimma rèya, Ka'? Ko' terros terrang, yâ, Ka', ngoca'a ka kakè. Ko' tang tabu', Ka', mongkèng panas polana sè lapar. Dinah, Ka', bi' engko' engko' kowat, Ka', bi' engko' èsabbhuna èpaserreddhâ. Kèng engko', Ka', sè lo' kowat, mon bi' kakè, Ka', èberri' pèssè haram, pa bi' engko' èkakan, tang tabu' èobbhâr bi' Allah ka apoy naraka, Ka'. Ajâriyâ engko' sè lo' kowat, Ka'. Dinah, Ka', yâ, engko' mako ta' èberri' bâlânjhâ, Ka', mongkèng bâlânjhâ sè haram." Rèng binè', Bu', mon nyetir lakè nga' nèka, lakè mabhendher nga' nèka, sapora, Bu'. Ghu'-agghu' lebbhuna sowarghâ sampèyan, jhungghâlluwân bân Kanjeng Nabi, bâru. Bâlâbân bân Rasulullah. Sakèng dhâri moljâna rèng binè', mon nyetir lakè ka jhâlân sè saè, jhâ' padâ bi' rèng namèra. Mon lakè mangkat alako èpessen bi' sè binè', "La dinah, Ka', la jhâ' lè-tolèyan. Haram la haram, Ka', pokok lolo ngokos è lem colo'." Yâ, tabâ ngontal mardhâ mon ngokos è colo'na. Para rabu, tarètan sè bhâdhân kaulâ molja'aghi, inilah jemaah yang saya hormati. Ketika kita menginginkan bagaimana ikatan rumah tangga seperti janji Al-Qur'an, seperti janji Rasulullah, artèna nga' napa? Dhâddhi rumah tangga èpajembhâr, èpasoghi, andi' dhunnya, andi' ana' soleh, solehah, andi' rajhi sè solehah. Kalau hal ini mampu ingin kita raih, maka ayo jadikan rumah tangga kita sebagai rumah tangga yang menjadi wasilah, sarana untuk lebih mendekatkan diri kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tambâi abâ' semman ka Allah. Lakè binè, mantan sè mangkèn panèka, bâri' ghi' abhâjângan kadhibi', lagghu', Lè', ayo berjamaah. Nèka nyaman tambâ semma' ka Allah. Mon rumah tangga perjalanannya tambâ semma' ka Allah, tarètan, Allah akan lebih dekat kepada kita. Allah akan lebih dekat dâ' ka ikatan rumah tanggana ghulâ. Allah akan selalu ajâgâ dâ' ka odi'na ghulâ panjhennengngan. Mon odi', Bu', la èjâgâ bân Allah, mako roma ta' andi'. Roma rempa'a, pèssè ta' lem negghu', kor èjâgâ odi' bân Allah, maka kajembhârân bhâkal èghâressa è dhâlem odi'. Karna kaulâ serrèng mator ka panjhennengngan, kebahagiaan hidup, ketenangan hidup, bukan karena mobil mewah, bukan karena rumah yang seperti istana, tapi ketenangan hidup di saat hati kita selalu bersama dengan Allah Subhanahu, abhâreng bân ajunèpon Allah. Bapak Ibu, para jamaah sè kaulâ molja'aghi, parmèla dhâri ka'dinto, tan-tarètan para rabu sè padâ molja, sakalèyan aghi', khususèpon mantan sè anyar, umumèpon torè kaulâ bân padâ panjhennengngan, nilai ibadah dalam pernikahan harus selalu dipertahankan, jangan tercoreng dengan nilai-nilai nafsu yang menjadi pengendali dalam perjalanan odi' kaulâ bân padâ panjhennengngan. Ketika ibadah selalu berbicara, maka jelas sè lakè' ngayomè ka binè, maka dhâddhi ibadah. Sè binè' to'at ka lakè. Sè binè' lagghu' lakèna dâteng ngarè', èambâ' kaadâ'ân kandhâng. Rènjhingnga èjhuma'è, ajhelling lakèna bâdâ pellona è pèpèna, kodhungnga èbukka' bi' sè binè', èellap pèpèna lakèna sè bâdâ pellona, Bu. Adâ', sè lakè' èlonga du-poldu'ân. Ini ikatan ibadah. Adâ' polè, dâ' remma carana sè lakè' terro mabhunga atèna binè, sè binè' jhughân tadâ' polè sè èkakarep terro mabhunga atèna lakè. Mon padâ nga' nèka, para rabu, nilai ibadah dipertahankan, engko' tadâ' polè ca'na sè lakè'. Dâ' remma sè terrowa tang binè rèya salalu bhunga, mabhunga atèna binè, tapè dengan cara aturan sarè'at. Mon lakè la nga' nèka, para rabu, insyaallah dhâddhi rèng lakè yang akan mampu menjadi imam, bukan jadi imam è dhunnya, sampè' ghu'-agghu' padâ lebbhu ka sowarghâna Ghustè Allah. Amin, Allahumma amin, Allahumma. Dari nilai semacam ini, sè lakè' mabhunga'a sè binè', sè binè' mabhunga'a atèna sè lakè', insyaallah akan lahir nanti di tengah-tengah mereka anak-anak yang soleh. Iyâ, mon lakè binè la kosè abhuwângnga malolo, Ka'. Sè lakè' dhi'-dhiddhi', binèna ètempèlènga. Nempèlèng binè dhâng-kadhâng ngala' embu seddhing ana'na, adâ' ana'na pas nèndhâ, maèn lèker bi' kancana tatangghâna, "Lu' tang emma' bâri' ta' nempèlèng tang embu' kadhâriyâ, jhâjhâl ka kancana pèyar." Nèndhâ rèng towana. Mèlana dhâri panèka, jamaah sadhâjâ kaulâ amolja'aghi. Ayo, bagaimana ikatan rumah tangga menjadi ikatan rumah tangga yang selalu dijaga oleh Allah kalabân cara, sekali lagi, nilai ibadah harus dipertahankan kalabân cara apa sè dhâddhi kawâjibhân lakè, ayo kalako, sè dhâddhi kawâjibhân binè, ayo kalako. Sabâb para rabu sè padâ molja, orèng mon alakèya binè, jelas para rabu akan terjadi sebuah kewajiban ganda dalam ikatan odi' ka'dinto. Bâri' mantan binè', ghâlènon, ghi' lo' andi' lakè, hanya punya kewajiban dirinya sendiri. Tapè ghâlènon, lagghu' san la andi' lakè, maka akan menjadi ganda kewajiban juga terhadap seorang suami. Binè' lakè dâ' nèka jhughân. Yang jelas, para rabu sè padâ molja, bagaimana perkawinan yang ada, khususèpon mantan sè kedua ka'dinto, mampu menjadi perkawinan yang menjadi sarana untuk kita tidak semakin lupa kepada Allah, tapi semakin mendekatkan abâ' dâ' kajuripon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ketika hal ini mampu kita ciptakan, insya Allah rumah tangga mantan sè kedua, umumèpon kaulâ bân panjhennengngan, akan dhâddhi rumah tangga yang akan mampu èjâgâ bân Allah, rumah tangga sè jembhâr dhunnya akhèrat. Amin, Allahumma. Bapak Ibu, saudara yang saya hormati, kèrana saka'dinto sè èatorraghi. Saporana. Marè ta' lem-malem, Ma'. Sampèyan cè' payana. Nga' sè bâri' malem pangajiân, mangkèn pangajiân polè, lagghu' kadhâ' bâdâ polè. Ghi, kadhâ' bâdâ polè. Cuman para rabu, sedianya panjhennengngan ayo dhâbuna Kèyaè Imam Nawawi ghellâ', jhâ' sampè' tobughân dâ' kon-lakon bhâghus. Kon-lakon bhâghus nèka para rabu non-ghâlènon, sè jelas è dâlem kalakowan bhâghus nèka mangandung ridhona ajunan Ghustè Allah. Mangkana, ayyakunal abdu harison ila tha'ah, fala'alla litilka tha'ah sababan liwujubi rahmatillah wa sababan lidukhuli jannatillah. Jhâ' pèlè kalakowan bhâghus, ayo jhâ' tobuk kalakowan bhâghus, sèyang pangajiân, malem pangajiân, ayo, mè' pola di antara pengajian-pengajian yang kita hadiri, di situ ada suatu sebab yang menyebabkan kaulâ panjhennengngan toronna rahmat dâri Allah, toronna pangapora dâri Allah, pada akhirnya kèng apolong model nga' nèka, mon la tabhâreng bân ridhona Allah, dhâddhi sèttong sarana, dhâddhi sèttong sango kaangghuy bisa'a lebbu ka dâlem sowarghâna Ghustè Allah. Amin, Allahumma amin, Allahumma. Bapak Ibu, saudara yang saya hormati, sè ka'dinto, moghâ mandhâr sanaos dhiddhi' dhâddhiyâ sèttong bu-dhâdhâbu sè abhâkta barokah manfaat. Mon bâdâ kalèrona, mandhâr dhâddhiyâ kalèro sè èsapora'a sareng ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma. Korang langkong lanjhâng pandâ' nyo'on pangapora. Idil kamalu lillahi wahdah. Allahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.